Hello, sopite ho, masapen in hitobang phat pha eipeh uva, Pa Pathen chu thangvah in umhen lang. Ani channa a, Ngapal haosapu in phat man tamtah langa ho, sepai ho lang hen lang, khosung lang hijongle, atoh ding, atham ding tamtah um jongle, ahin dalha a, kei toh kihoulim thei dinga aphat man tamtah ahin dalha jeh in, ama chunga kipa thu isei uvin na. Video a chu ivet na le tamtah chu kimun na. News ho chu ivet na le tamtah chu kimun. Abang jou jong himai thei, abang tah jong himai thei hijongle, gal thu kithang ahi jeh in na. Kei amun tah a kache a, ama toh kahung kihoulim ding ahi jeh chun, aman tu hin anikho a ipi ti hung so ham ahilou le, mi ijat hung u ham ti chu in seipeh le kipa um inte. Kipa um e. Tabang phat pha imu thei u hi. Vangsetna chungchon hijongle, in le lou kihal ta jongle, athi amang umlou, akisukha umlou ahi jeh in, Pathen thangvah in umhen lang. Chutah le, hitabang hi ahung lhun ding hi imang a jong kimat khalou, he jong kihe phalou ahi jeh chun, kho he phalou beh a ana kium pet na hung lhun hi kasei jong um hi. Amasapen a hi thil umdan chu, keiho le Haijang kikah hi, keng a iche jongle, minute 10 jong lut lou hin. Amaho hi gari lama hung lou uva, keng lama hi, hoilai ham khat a pat a hung sohdoh dan hi, um dan hi. Haijang houin noi langa pat a hung sohdoh uva. Agang gang a, Haijang chu ahin hal lhah uva, hilang hi ahin del pei pei u ahi jeh chu. Gampal a hon hele, elah tah um man diu ahi ti chu ahet diu ahi na. Hiche lungthim chu anei u hin. Hilai le hilai kah hi, Haijang le Gampal hal kah u hi sei dinga chu, minute 30 ho bep lut ding tina ahi. Gangchal a hung toh lhah uva, gangchal a kile u ahi. Mi get ho ahiuvin. Haijang a ahin hal lhah chai chai uva hi kakho ho numei ni hi, Haijang a khona thengtu a che u hen, che hen hin. Amani jong chu ahin mat uva. Nakho uva numei pasal ijat um am le thingnoi um am, pasal ijat um am ti ho hi adoh u ahi. Thal ho jong hi akap khum uva. Ahin kichat sah uva. Gangchal chal a ahin no uva. Hung lhai lut tho u ahi. Kei jong kamu dan a hi. Amani jong kicha tah in hung lhung hen. Kei insunga kaum a chu, insunga kaum pet tah a chu amaho hi hung sohdoh u ahitai, khosunga hung sohdoh uva. Kei hi insunga katou, kapa toh phone a kakihou pet tah ahi. Kakihou pet tah ana hi. Mi khat hi ahung lut masapen in. Kot koma hi window khat aum in kihou in a chu. Hiche window a pat a chu hung doh, ahung dah doh in tin le. Mask akitoh, lukhuh akikhuh. Songkhol chu civil na ti ho hi aki-ah ahin. Taka chu thingnoi ho uniform akichen nai. Window a hung dah doh jeh a chu ken athal ho chu kamu lou ahi na. Window a chu, "La o, la o, tho o," ati. Tia chu. Kari kitho kira dang chong o, chong o kati ahi. Vel thum lang kakikou to hen ahi. Koi a, hung ahi, ahung ahi kati tin le. Koi hi dia ti te mai, pa jong chu. Ipi hile kakive phat hen o kati le. Kache doh le, amaho mask akitoh uva. Mi li mi nga lang hi ka veranda uva natou uva, nading uve. Koi toh nakihou ham tia phone chu lahpeh uva. Phone chu atha uva. Kamu lou kah chu ka SIM chu ana lahpeh uve. Eiti a chu, lai kah chu nia khat sei le. Pung 10 langa hi athil thu, thil hi soh ahitai. Pung 10, 11 phat masanga in jouse hi kalha ahitai na. Ahivanga chu thusoh hung kimu chu pung 1 pung 2 lang peh ahi. Lou a che ho jong hung ngam talou. Kei a phone, kei phone chu la SIM teni kilah doh le. Nang phone chu ase keh u ham le. Phone jong chu ase keh uva. Phone vang chu ipi u na, vang a chu SIM chu akilah doh u ahi. Oh, ti ti u na. Khosunga um sese chu amaho a phone jong akah, kaloinu jong hi oja pang, school a hi che u ahi, naosen chu ken kaumpi ahin na. Kaloinu phone jong chu, in jong kah tha phat na chu, information gangchal a kipe thei lou e, tai chu a chu hung vai gei kha he. Ahile, khuti le, asei dan toh abah le, ta nampi a mat toh, an mat teni u na, inu teni u. Asei dan toh chu abah le, thingnoi ho um am an tiu chu, aginmo. Thingnoi ho um ding aginmo tho dan chu na. Aginmo hi da ham na, ahilou le. Iti sei dia, pasal ijat um am ti. Amaho jong hi, kicha tah a hung lut nu hi. Oh, kicha tah a hung lut na. Umna, gangchal chal a hala dalha vai vai ding tiu he na, ahivang a chu. Amaho gel toh vang chu neo khat ti khi jep me. Haijang a pat a chu, eiho hin kihe man man lang le ka kikah uva farm lei um he. Farm a pat a ho thal khat vei ni vei kikap le hung lut lou diu a. Ani ti chu na. Khulang gal thu kithang a ta kijah dan a chu na. Kei khan in, Meitei pau in a pau ve, Meitei pau ve, Meitei ho dan a ginmo ve ti thu kijah na. Nang in het chen dan chu, in sei le chun kipa min te. Amaho hi thingsat a sei dinga mi jousen het nu he na. Chutah le amaho hi akihou phat le, Tangkhul pau a kihou jiu. Eiho chu in houpi jiu phat le, Meitei pau a in houpi jiu he. Amaho hi, amai kisel uva, a batch number ho asel vang uva chu, koi ahi chu kihe he jeh chu, eiho toh, eiho chu in donbut u phat le Meitei pau a kihou jiu va. Amaho khat le khat akihou phat le Tangkhul pau a ta kijamat jiu. Ahilou le khutna sign kibol to jiu. Ni chu chu hi, proof ahi chu, chengkhompi Tangkhul ho ahi ti chu kicheh e ti kasei nom e. Akhuti le kicheh tai na. Amaho jong kicha tah a hung uva. Pung makhai kah sunga bol thei thei kibol chai uva na. Kinungle hi tauve. Ahile, hiche masanga threaten ahilou le, warning namu kha uvem, ahilou le, gamgi chu khompi nanei kha uvem? Keiho hin na, masa penpen in. Ka khosa kholanga ka kilungnop mopiu jong kahepon na, hiche thu jeh a, hiti lom lom a, in le lou a kah ding jong ka tahsan pon. Hiche hi, nam issue jong hi maithei, mun khat na thoh lal jeh uva langa hi, revenge lahna a neiu jong hi maithei, ti hi ka ginchatna hi. Ahile ahung ho kihou dan a chu na. Thil jouse atoh chai nung uva, adalhah nung uva chu na. Nangho koma chu warning tabang ahilou le, hiche phat a napotdoh ding ti tabang sei kha. Amaho chun, kasei banga chu amaho hi phulou helou va, insunga hung lut uva, ikaidoh uva na. Ham jong ham man lou va ilhau hin na. Chu, ka phone ilahpi uva, insunga nei kilah uva nia tiu hi. Acha chu, in hal phat uva chu insunga chu ipi lah lou them ham ta ka lhai lut vai vai le. Hiche kah chu mun tin na kah kit, ka hung doh kit le. Ka hung nung kit diu hi nana um nung. Hiche khosunga nana um thei lou diu hi ti. Agam hi dalha uvin e ti na hi na. Nam mipi te koma kasei nom hi. Hiche chu le warning ape na ta chu na. Tua hi, nam lamkai hon ipi ahin ngaito diu ham na. Ka chen kit diu ham, ahilou le, na um teitei diu hi ti diu ham ti hi. Inpi ho ka ngah lai tau hi. Ahile tutu condition a hi ipi ti na um uvem. Ana chang jouse la akalha chai tan na. Ani khu niang chu ipi na neh uva na num um na. Question chu hoi mama jing e. Ani khu a chu amaho hi, lungkin tah a hung ngai jeh uva chu rice mill buh hi ka gamla thim ahin na. Ipi a hi changsa le rice mill buh hi khat ana um e. Ka vangphat lut lut uva chu hiche chu ka neh uva. Haijang gampal, Haijang ho jong ka ga pui uva. Relief a hung, thil thah ho hung kah chu na le. Eiho lamkai ho hung lhun kah chu, chuta chu kana um khom uva, kana kimanchah khom uva. Ahi e, chutah le, bukong mekong hi le, khat le ni ana lahdoh kham kham a chu ka kimanchah u hi. Bukong mekong ho hi khat khat na kilhahna thei thei a, kimanchahna thei thei a, kana ki adjust to uva ta chu kimanchah u hi. Ahile, hiche Haijang le gampal kihal a hi, koi nan del lut masat pen mo? Ye. Chu hung ka sei di hin na. Amasa pen pen a hi, khulanga, ka pa jong chasatna um in, hiche pet la chun ama in, min tin phone na bol in DC ho toh, SP ho toh kimuto in Assam Rifle ho ahin sol uvin na. Ahivanga ahung lhung masapen chu police ho le BSF ho ahin na. Police ho le BSF ho chu vetdana noisena ahin na. Amaho chu kisei ding ham, watchman tabanga kigel ahin na. Amaho chu kakisonpi mo dan u chu kati ahi. Amahon ipi ipi chu jongle, ahung lhun uva chu jongsen a kasen lele u ahi. Kavetda dan u chu. Iti sei ding ham, monpi um mo dan u chu, ajeh chu amaho hi ihetsoh kei u ahi. Civil jong thingnoi bep bep hi u ahi na. Tahsanna se kicha jong kinei lou ahi. Chutah le BSF ho hi hoilai hijongle police khut noiya um ahi ti hi kaseidoh nom in. Chutah le jan kim langa police ho chu ahung lhun jou uva, eiho Gambih pastor, KBC pastor, tutua ipohpi u, Pastor Paominlun. Ama lamkaina hi relief a hi apoimo pen blanket hi in, anchang emergency need ho ahin pohpi u ahi. Ama le a team ho KSO Kamjong District. Amaho chunga hin kipa thu sei jou lou kahin phong kit in ahi, chapang cha hijongle. KSO lamkai ho le SECU lamkai ho, chutah le pastor pa hi in, adang dang ahi, anungjui ho. Amaho chunga in lut masapen, amaho chunga kipa thu isei uvin. Chutah le tuni ni chan geiya sil le chena in kithopi u nam mite ho, chutah nam mipite ho hi in, chutah le khosah kholhang lai hi, thinglhang kachennau hi thinglhang ahi in, thinglhang cheh cheh hi vanga chu lamlhunna le lamlhun louna um hi in, lamlen lhunna, gari a chena thei um a, gari a chena thei lou hi in. Pungthah le keiho kikah hi gari lam hi umlou hi na, amaho hi, chutah le Molin le keiho kikah jong hi umlou hi. Molin ho le Pungthah hon ngailutna neitah a, bengkong a relief thil ho, ngailut chungnunga sil le chen ipi ipi ham ho ihung thahpi u hi, amaho chunga jong kipa thu sangtah kaphong kit in ahi. Video kichai masangin, a last nan sem hitin na. A last a dingin, nam mipite ho koma ipi vailhahna, chang khat chang ni nasei nom um lam? Me, kipa um e na. Nam mipite koma hi chang khat kasei nom in. Isei dinga lom lou hijongle, ei chapang cha kihi nalai e. Isei dinga kilom lou hijongle, tuni nikho a idinmun uva hi, ilungthim, ithisan a kona hung doh tabang in kagel e. Eiho hi muntina galjamte hi na, hicho hi bol lou diu ahi. Masanga chu in le lou ana kihal ji hin na, chua chu ana kijam jam ji hin, tu khanga hi in le lou ha kihal ji a jamna khang ahi te hi. Igam u idalhah lou diu ahi, ajeh chu leiset hi kichu ahi tan, gam hi, gam neilou, gam idalhah lhah jiu a min refugee ti ho pa ikou u ahi na. Tuna hi, nam lamkai hon jong hin gel uvin lang, nam mipite hon hin gel uvin lang. Hilai hi keihon, hiche Gampal Haijang hi kachenna mun hi strategic location ti ding ham na. Kol le phai kimatna, hoilai lai Moreh ho toh hisap thei ahi in. Eiho hin itoupha jeh uva hi a value hi hetlou u hin. Jat dang nam dang hi aduchat dan hi Jiribam lang ho tabang u hi. Hichu nam mipite ho dinga alut dan chu chu kasei nom in ahi. Chutah le, tua hi, hiche Gampal Haijang in gam hi kadalhah uva le, kilhang sese hi kichai le ding a, ajeh chu hilai lhanga dinga jong hi athingpen hi keiho bou kahiuvin na. Koima jong thunei lou hi athing khat na sei ding ahi. Hilai jat dang nam dang ahung a jongle, natong ahilou le, kin le dong poimo telou a koima hung lou hi. Lut jong kilutsah lou hin na. Sei nom e. Kipa um e na. Hichan chu ana ngah ta hitin. Na phat manu tah nahin dalha a, nam mipite ho hetthei, achina cha hetthei dinga nahin hilchen jeh in, kei kakipan, nam mipite ho jouse kipan tin, ipi hile video chu hichan chu nachai taute. Kipa um e o.